Sian Davies dwi a dwi'n Technolegydd Bwyd. Nes i ddechrau'n ifanc iawn, o'n i wrth fy modd efo bwyd. Pam nes i adael ysgol, nes i fynd i goleg arlwyo, a wedyn nes i fynd i weithio mewn gegin, restaurants, a wedyn nes i datblygu o fanno, rili. Ges i swydd mewn labordy yn Hwyfenfad Eirfon, a felly dyna lle dyfodd y diddordeb. Dwi'n licio gwyddoniaeth, dwi wastad wedi cael diddordeb mewn gwyddoniaeth, a mae'r ddau yn mynd efo'i gilydd sy'n gret. Da ni yn labordy cemeg yn Hwyfenfad Eirfon, a dyma lle dechreuodd yng ngyrfa fi fel Technolegydd Bwyd. Arbrofi llaeth oedden ni a caws ar cynnyrch. Wedyn oedden ni'n gwneud yn siŵr bod y cynnyrch yn saff i bobl i wyta. Pan oedd yna dancer yn dod i fewn, oedden ni'n profi os oedd yna antibiotics, felly yn y llefrith, profi faint o fraster, protein, casein, acidity, pethau fel yn y llefrith. Dydy bobl sydd ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen mewn llefydd, mewn ffactorïoedd fel hyn, ddim yn gwybod yr holl waith cefndir sy'n mynd i fewn i arbrofi'r bethau mae'n gwneud yn siŵr bod popeth yn saff iddyn nhw i fwyta. O ran hyfforddiant, o weithio yn fama, oedden ni'n cael yn hyfforddi o fewn y swydd, a wedyn fi sy'n lwcus iawn, nath yr cwmni ynoddi fi fynd ymlaen i goleg i astudio Food Science and Technology. Dwi'n gallu bod yn rhan o'r dechrau i'r diwedd, fel pan mae'r cynnyrch llaeth, prynu y raw material yn dod i fewn i'r gynhyrchu, peilota, datblygu labelu, trwy'r broses rili tan mae'r cynnyrch ar y silff. Mae'n bwysig iawn datblygu sgiliau personol, a fel arfer mae'r diwydiant bwyd, mae'r elfen technegol, mae o'n symud mor fast. Mae'n bwysig iawn pan mae pethau fel y gyfraith yn newid, bod ni'n cadw ar ben hynny ac yn gwneud y newidiadau ac yn gwybod beth sy'n digwydd, pryd mae'n digwydd. Egin cegin, sef y gegin yma, ydy gegin cymunedol, neu gegin, mae'r enw yn y teitl, egin gegin. Mae'r gegin yn gallu rhoi cyfle i bobl lleol i ddod yma i ddatblygu eu cynnyrch eu hunain. Dwi am ddangos i chi heddiw sut mae gwneud lemon posset, rhywbeth dwi wedi helpu ddatblygu ar gyfer archfarchnadoedd. Mae yna bobl sydd wedi gwneud cacenna, cupcakes, jams, chutneys, pate. Dwi'n fentor hefyd i cywain sy'n gallu helpu pobl sydd eisiau dechrau busnesau hunan. Ella ni rhaid cymorth, marchnata, technegol, helpu ddatblygu popeth rili i wneud i'r busnes yn allu sefyll ar ei draed. Mae'n bwysig bod yna sylfaen reit gadarn yna i ddechrau, a swn i'n yn argymell bod pwy bynnag sy'n isio dechrau busnes bwyd yn cael rhyw fath o hyfforddiant hylendid. Dyd yma i drafod yr hyfforddiant efo chdi? O, champion ac Evan. Dwi'n bersonol yn gallu hyfforddi bobl at lefel 2 neu 3 yn unai diogelwch bwyd, hasr neu iechyd a diogelwch hefyd. Dwi wedi bod mewn ffactorïoedd bwyd, dwi wedi bod mewn llefydd cymunedol, mae yna lot o bobl o fatha caffis a restaurants hyd yn oed siopa, mae'n bwysig bod pobl fel yna'n cael yr hyfforddiant yma hefyd. Dwi wedi bod yn eitha prysur efo hynna'n ddiweddar. Mae o'n dysgu bobl am bwysigrwydd pethau fel hylendid, diogelwch bwyd, ac o sgil hynny, mae'r bwyd sydd allan yna, dwi'n meddwl, yn saffach a mae bobl yn fwy parod i brynu nhw. Mae yna siwrna arall yn dechrau fi o ddatblygu sgiliau hefyd. Dwi'n mynd ac wedi cael fy nerbyn ar gwrs Masters Food Technology for Industry. Uchelgais personol i ydy gallu trafeilio'r byd i wneud fatha auditio cwmnioedd bwyd. Dwi wrth fy modd yn gweld datblygiadau yn y diwydiant bwyd. Mae yna gymaint o bethau wahanol allan ar y farchnad. Gymaint o bethau dwi'n bersonol
yn gwneud efo cwmnioedd gwahanol dwi'n gweithio i. Dwi jyst wrth y modd bod na ddim diwrnod byth rhy fath. Does na'm byd gwell na gweld rhywbeth da chi wedi helpu ddatblygu ar y silff. Mae'r diwrnod yna yn diwrnod cyffroes.